Apwoyo tutwal an Ojok John the Baptist atye won kom adek me Lamiu Sub County atye bene won kom pa pati FDC i Agaba District iya yom tutwal tin me rwatte ki lacocwa ma tye ka penyo tamma i kom ngo kikome ma kitwero timone me weko tic obed maber nyo me tic obed maber i Acholi Sub Region. Amito apwo tutwal luwinywa kit ma wungeyo kwede macalo Acholi wan wawok ki peko madwong mapatpat dong i kom peko ma wan wawok ki iye-ni peki eni ducu okelo goro i rwom ducu mapatpat ma oweko gubedo macalo kaka Wan waneno luwotwa macalo jo ma gin lubalo adada, waneno luwotwa macalo jo ma gitye ka gengowa weko pe wanongo gin ma myero wanong i kwowa. Ka wadok cen, pol kare wawinyo kit ma litinowa gitelle kwede, tutwalle eni jo ma giwaco ni gin gitye ki kero ma Lubanga i kare-ni nongo pud omiyo ki gin yo mo me weko Gin gibedo i wi luwotgi nyo gidiyo luwotgi pe me waco gin ma diyogi. Ci macalo kaka, an atamo ni tye jami mogo ma wan macalo Acholi watwero timone ma ka wan watimo ci twero weko tic pa gamente, tic mapatpat wan waromo tiyone kacel kelo dongo pa paco kelo alokaloka i paciwa. Gin ma an atamo ni myero wan watim macalo Acholi en aye me acel peko ma wan wabedo iye dano madwong gunyono nge tyen luwotgi inge nyono tyen lawoti ma inyono tyene nongo iweko remo i cwinye pore tutwal onongo macalo kaka ni wan myero wabed piny wek ka itimo bal i kom lawoti mo iwacce iwac omera col gin ma atimo eni pe obedo gin ma rwatte atimo gin ma pe ber atamo ni myero itima kica in bene ma kitimo bal i komi itwero iye bene pien myero bene iye pien macalo dano pe wan wabipokke ma pe wanyono nge tyen luwotwa. Wan eni ma watye i wi bye, dano gikwinyi, gitimo jami lok madongo i komi, jo mukene cokcok tamo ni wek en ekwo maber i gange in bene myero pe ibed i gangi ki kuc. Kiroki ki lok madwong, kiloko lok madwong i komi ento i agikine ka eni ducu otimme, baro kit ma myero wan wati kwede pien tic ma in itye ka tiyo ka gwok kimiyi tic itye i tela. Nongo myero wan wati warib cingwa kacel. Ka mo tye ma an myero ajol nyo ati wek lwakwa onong berne. Labolle calo botwa kany i Agago, i kare mukato angec onongo dano gitamo ni ka kiyer ma kitye ka yerone kiyero dano ma pe gicwako gamente, jo ma gitye i opposition weko tic maber pe tye ka timme i Agago. Ento amito awac eni labongo lworo ni kobedo eni ma wan watye i agago-ni nywena aye weng. Agago nywene ma ka ibino iye itamo iwacci ngo ma myero otimme ka wek pacowa guyubbe tic olokke dano gucak kwo kit ma myero gin gukwo kwede pien inongo kobedo i kin lutelawa Ngat man opokke ki jone, tye ayelle me neno ni en leading jo moni giwoto acito ka ma gicito iye. Ngat man opokke ki jone, eni balo kit ma myero wan wadong kwede, balo kit ma myero wan wadong kwede pien tic ma myero giti dano weng gitye i lweny keken ci ka dano guye me mako pwod kiye me kwayo kica i kingi kekengi alaloka nyo dongo ma wan wawaco pire ni wan watwero nenone kadi ka bed ni gamente pe tye ka timo gin mo madit tutwal botwa. Gin mukene ma atamo ni omyero bene wan wanen macalo Acholi en aye pe utmegiwa ma Lubanga omiyogi gum me tela calo an kit ma atye i tela-ni Myero wanen ni tela ma watye iye-ni obed tela ma coko dano ducu, wanen dano ducu macalo dano ma girom aroma. Myero awac ni i Acholi kany, kono dong ka ni ikwero latin pa ngat mo ni an pe aromo miyi kwir ka ikato calo lutela-ni, mege dong kong ideno can awanga kare nongo okato. Eni-ni en aye pi kit ma myero wan wati kwede pien gum ma tin opoto i kom i komi-ni diki mac a ki i komi cito i kom atin pa ngat mo. Ka ngat can bene oloko wange ni o kong dong wabed ka culo kwor. Pi kare ma rom meno macalo kaka wan wabedo ma wadok piny. Weko an atamo ni myero ka wan watiyo wanen luwotwa, wanen dano ducu marom wek ka ticce mo tye ma mitte ni myero gitim kiweko ngec o bot dano ducu kit ma myero guwor kwede. Ka ma ngat moni bene twero pien pe tyen lokke ni ka in itye latela ci in ingeyo jami ducu. Macalo lutela myero bene wan waye ni ca mukene jami mukene ngaba. Kit ma aneno kwede an diya ma pe twere obedo calo botwa i agako kany atamo ni district mukene bene tye ka timme pien waloko ki luwotwa mukene ma gitye i Gulu, waloko ki luwotwa mukene ma gitye i Amuru, waloko ki luwotwa mukene ma gitye i Lamur. Tela ma malo tutwalle at district level gineno tela ma piny macalo gin ma pire pe tek. Gin ma pire pe tek in a sense ni ka gin mo gitye ma gimito timone i area ni mogo bene pe gibino iwacci nyo bene pe giwacci ni aa watye ka mito timo gin acel-li pe gibino iwacci ni aa tin watye ka mito timo gin acel-li ipo inongo ni aa tin ni oo kwa tim awon kom abic kwa tim anga-gi ki district gubino gubedo i sub county A village B gua gucito gutiyo gin ma gimito-ni eni macalo kaka pe biweko wan wawoto kacel. Co ka watiyo ma waribo cingwa, atamo ni twero bedo ber romo weko wan wakubbe, wawoto kacel, ticwa twero wot maber. Gin mukene bene ma an atamo ni myero wan wanen en aye myero wawor bene luwotwa, wawor bene twerogi. Ka gum mo tye ma tye myero kiwek obed agonya bot ngat mo keken. Ka i nget oruko bongo ma obedo ni ka iruko kit kala bongona ni pe myero gum mo okati pien kala bongoni rac. I district wa eni me i Acholi sub region keni ducu ka teke coc mo tye ka ni onongo dong pe ingeyo kwari mo megi dong bedo me peko mumiyo bene kit ma naka tic tye ka balle. Pien jo ma gikwanyogi me bedo me bino wek guti tic mapatpat i kin lutwa mukene nongo kerogi dong bene pe romo ticce nongo gitye ka miyone-ni. Mumiyo pol kare tutwalle botwa calo i Agako kany pol coc mubedo tye i nge mwaka angwen nge mwaka aboro angec ka ibedo ka waco ni inen jo ma kibedo ka kwanyogi me tiyo tic eni koko tye madwong adada iye. Pien kite ni ngo, wanga ka ibedo wat ka ngat mo ma ngene kenyo ka wek kikwenye. Atamo ni eni en kit ma myero wan wati kwede ka wek ni wawote tic ma wan watiyo adwogine lutwa gunong. Myero wanen dano ma rom kikwany ngat mo kit ma gum mo obino kwede wawor bene twerogi. Co enoni an atamo bene ni gin ma myero wan wanen eno obedo ni gin ma bene tye ka diyowa i Acholi tutwal wan waa ni wacito i wi bye i rwom mapapat ento ka ineno mot labolle i district mapapat lutela me district councilors wi kom abic lutic me district technical staff ma gitye sub department joni aye gulokke gudoko wigi contract ma gimiyo i district mapapat i Acholi sub region kany. Ento inongo ni en gin jo acel aye myero dok gucit gurore gunen tic eni kit ma gitye ka timo kwede ka citandad rwatte. Twere ni ni in aye rwod tic icito iweko ni tic eni myero kiti citandad me myero kiti iye ni kun in imito magoba ni odongi. Oweko eni bene tye ka balo tic matek adada. Botwa i agako kany inongo mogo kontrakta acel tye ki kontrak pyeraryo tye ki kontrak apar wiye in itamo ni kero pa ngat-ti bibedo dit romo mene me tyeko tic eni i kare ma mitte ni kikome. Kontrak eni weng kiboyo nge aboya ki nying kampani pa ngat mo ento ka idonyo ni ikwed iye wegine nongo tye jo ma gitye i dog tic mapatpat madongo i dictrik jo ma gitye i dog tela mapatpat i dictrik. Co eni pe ber tutwal pi lutwa pien tye ka weko services ma kiketo i kabedo mapatpat botwa i lobo Acholi kany konye pe.